إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. Li'annu lmujtamaɛ ara d-yilin ulac lamana zzi-s, ulac ṣṣidq, ulac lɛedl, d lmujtamaɛ i yellan ifsed. U ma yella iqwa lefsad deg lmujtamaɛ, ad iqwa ḍḍulm, u ad iqwa ttaɛaddi, u d lmustaḥil ad iɛic deg lehna. Fa-yenna-yas: يا رسول الله، وكيف إضاعتها؟ Amek ara d-ɛelmeɣ annu lamana-yi xlaṣ tḍaɛ? فقال عليه الصلاة والسلام: إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. إذا وسد الأمر, ma yella kul yiwen iṭṭef amkan mačči d amkan-is. Widak-nni i d-iwin ad ṭṭfen amkan-ayi, ḍaɛen. Widak-nni i d-iwin ad ṭṭfen imukan-ayi, ttwaḥeqren. Widak-nni i d-iwin ad ṭṭfen imukan-ayi, ur sɛan ara, ur ttafken ara rrecwa, ttaggaden Rebbi. Alukan kul yiwen ad iṭṭef amkan-is, u ad ilin widak i yeṭṭfen imukan-nsen, ttaggaden Rebbi, wala ara neddu ɣer zdat.